Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева пирӗн паянхи кӑларӑмра. Яваплӑ вӑхӑт. Шкул пӗтерекенсем вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗҫ. Февраль чи лайӑх фильм. Шупашкарти кинофестивале 52 фильм хутшӑнчӗ. 400 пин ача пурнӑҫӗ кунта пуҫланнӑ. Республикӑри перинаталь центрӗ 15 ҫул тултарчӗ. Канмалли кунсенче ача-пӑчапа ҫыхӑннӑ синкерлӗ пулӑмсем пулнӑ. Канашра тата Йӗпреҫ районӗнчи икӗ пӗчӗк ача уҫӑ чӳречерен ӳкнӗ. Пӗри вилнӗ, тепри реанимацире. Тепӗр икӗ ача Ҫӗмӗрле районӗнче пӗвере путнӑ. Ашшӗ-амӑшне асӑрхануллӑ пулма сӗнетпӗр, пӗчӗкскерсене пӗччен хӑвармалла мар. Чӳречесем ҫине ятарлӑ блокираторсем лартма май пур. Республикӑра пахча-ҫимӗҫ тата техника культурисен лаптӑкӗ ӳснӗ. Ҫураки мӗнле иртни пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисем ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Экономикӑри ҫӑмӑл мар лару-тӑрӑва пӑхмасӑр республикӑри предприятисем ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Химпром, Екровнир, Букет Чуваши, Акконд пӗрлешӳсем производство калӑпӑшне ӳстереҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Асӑннӑ предприятисенче тӑрӑшакансем уйӑхсерен сахалтан та 20 пин тенке яхӑн илеҫҫӗ. Кризиса пула ҫурт-йӗр строительстви чакнӑччӗ. Халӗ ку енӗпе лару-тӑру лайӑхланнине палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Ҫӗршывра ипотека программи ӗҫлени, хаклӑ мар тата пӗчӗк калӑпӑшлӑ хваттерсем туни сахал тупӑшлӑ ҫемьесене те хваттер ыйтӑвне татса пама пулӑшать. Ку ҫул-йӗртен пӑрӑнмалла мар терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кӑҫал ҫак тӗллевпе хушма 4 миллиард тенкӗ уйӑрассине пӗлтерчӗ вӑл. Хуҫалӑхсенчи ҫураки ӗҫӗсем вӗҫленнипе пӗрех ӗнтӗ Улатӑр, Вӑрнар, Куславкка районӗсенче ҫеҫ кӑшт юларах пыраҫҫӗ. Кӑҫал пахча ҫимӗҫ тата техника культурисен лаптӑкӗ ӳснӗ. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 пин гектар акнӑ. Ку планпа палӑртнин 92 проценчӗ. Халӗ специалистсене шӑрӑх ҫанталӑк пӑшӑрхантарать, ҫумӑр ҫӑвасса хуҫалӑхсем тем пекех кӗтеҫҫӗ. Светлана Энилина министр бюджет укҫипе вырӑнлӑ тата хӑвӑрт усӑ курмаллине каларӗ. Ун чухне тухӑҫ ытларах пулӗ. Паян республикӑра 6000 ача вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗ. Ку тӗрӗслеве витӗр пурин те тухмалла, унсӑрӑн аттестат илеймен. Сахалтан та 24 балл пухмалла. Аслӑ шкула вӗренме кӗрес текенсем вара 36 балл е ытларах пуҫтармалла. Шупашкарти вуннӑмӗш шкул умӗнче ирхи 9 сехетрех ачасем пуҫтарӑнма пуҫларӗҫ. Экзамен валли кашни муниципалитетра ятарласа пӗлӳ ҫурчӗсем уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа та кашни ача ют шкулта тӗрӗслев тухать. Вӗсен аллисенче паспорт, ручка, шыв тата шоколад. Экзамена урӑх нимӗн те илсе кӗме юрамасть. Хӑвӑр пӗлӳ ҫине анчах шанӑр, хӑвӑр ҫине анчах шанӑр. Телефонне те, шпаргалкисене те илсе ан кайӑр экзамене. Патшалӑх пӗрлӗхлӗ комиссин членӗсем курсассӑн ҫак телефонне, шпаргалкине сире экзаменрен кӑларса яраҫҫӗ. Шкула кӗнӗ чухне паспорт ҫеҫ кӑтартмалла, малалла металл шыракан хатӗр витӗр тухмалла. Телефон е ытти техника илсе кӗрес текенсене ҫапла майпа чараҫҫӗ. Чирлекенсен эмел илсе кӗме юрать, тухтӑртан маларах справка илмелле. Аудиторире камерӑсем ӗҫлеҫҫӗ, кашни класра мӗн пулса иртни ҫырӑнса пырать. Унсӑр пуҫне кашниех, вӑл шутра ашшӗ-амӑшӗ те, сайт урлӑ сӑнама пултарать. Анчах ҫакна валли маларах авторизаци витӗр тухмалла пулнӑ. Экзамен вунӑ сехетре пуҫланать. Заданисене кашни класри яваплӑ ҫынна 10-15 минут маларах ҫеҫ параҫҫӗ. Вӗсене аудиторире ачасен умӗнче уҫса валеҫсе памалла. Анчах ҫак самантран класра ют ҫынсен пулмалла мар, вӑл шутра журналистсен те. Ҫак вӑхӑтра коридорта ятарлӑ ҫынсем тӑраҫҫӗ, вӗсем ачасене туалета ӑсатса яраҫҫӗ. Ҫирӗп йӗрке экзамена ултавсӑр тата тӗрӗс ирттерме май парать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫул ҫитмен ывӑлӗ хӑйне тӗрӗс мар тытнине, унӑн ӗҫӗсемшӗн явап тытма хатӗррине пӗлтерет. Алексей Ладыковӑн 17 ҫулхи ывӑлӗн айӑпӗпе ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Шупашкарта автоавари пулнӑ. Олег Ладыков Volkswagen Polo автомашинӑпа пынӑ. Вӑл хирӗҫ килмелли ҫул ҫине тухса кайса тепӗр машинӑна ҫапнӑ. Икӗ водитель те суранланнӑ. Ку ӗҫ-пуҫа халӗ йӗрке хуралҫисем тӗпчеҫҫӗ. Республикӑри перинаталь центрӗ 15 ҫул тултарчӗ. Ҫавна май медицина учрежденийӗнче перинаталь медицини хальхи тата малашлӑх ятпа студентсен форумӗ иртрӗ. Унта ҫӗршыври аслӑ вӗренӳ учрежденийӗн студенчӗсем, акушер-гинекологсем, профессорсемпе ӑсчахсем хутшӑнчӗҫ. Кунта пурнӑҫ пуҫланать. Ҫут тӗнчене килнӗ ҫӗнӗ кайӑк ҫемьене телей кӳрет. 15 ҫул хушшинче перинаталь центрӗнче 43 пине яхӑн пепке ҫут тӗнчене килнӗ. Медицина шайӗ ӳснипе хӗрарӑмсем паян иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш ачисене ҫуратма шикленмеҫҫӗ. 40 ҫул хыҫҫӑн анне пулма хатӗрленекенсене тӗплӗн тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫуллен йывӑр чирлӗ пепке ҫураласран сыхланма пулӑшать. Ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса 3000 яхӑн ача ҫуратайман хӗрарӑма пулӑшма май килнӗ. Пепке вӑхӑт ҫитмесӗр ҫутӑ тӗнчене килчӗ пулсан инкубаторсем пур. Унта пӗчӗкскер хӑйне амӑшӗн варӗнчи пекех туять. Чӑваш Енре тин ҫуралнӑ ачасем вилессин кӑтартӑвӗ пӗчӗк терӗ Раҫҫейри тӗп акушер-гинеколог Лейла Адамян. Раҫҫейри акушерпа гинекологи паян мӗнле аталанать? Кулленхи ӗҫре татса паман ыйтусем пур-и? Форумра ҫамрӑк ӑсчахсем хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе те паллаштарчӗҫ. Ҫакӑн пек форумсем, ҫакӑн пек конференцисем пирӗн республикӑна кирлӗ. Пире пӗр енчен пирӗн пата нумай чухне килсе ҫитеҫҫӗ ҫынсем пӑхасшӑн пирӗн служба мӗнле ӗҫленине, акушер служби, неонатолог служби, неонатологи служби, педиатри служби. Ҫак конференци пулнипе эпир тата лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Тепӗр ҫулсенче, тепӗр ҫулсенче ҫакӑн пек конференцисем, студент форумӗсем Шупашкартан куҫса кайӗҫ ытти хуласене. Акӑ паян калаҫрӗҫ ӗнтӗ Тюмень хулинче тепӗр хут, тепӗр ҫул студент форумӗ тума шутларӗҫ. Кунашкал форумсем ирттерни студентсен пӗлӳ шайне, медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхне ӳстерме пулӑшать. Яшсемпе хӗрсем хатӗрленӗ тӗпчев ӗҫӗсемпе вара малашне аслӑ шкулсенче вӗренӳре усӑ курӗҫ. Перинаталь центрӗнче ӗҫлекенсене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче те саламларӗҫ. Михаил Игнатьев конференцие килнӗ хӑнасемпе тӗл пулчӗ. Раҫҫей тата тӗнче шайӗнче палӑрнӑ медицина ӗҫченӗсем пирӗн республикӑра медицина ҫӳллӗ шайра аталанса пынине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри специалистсен паха пӗлӗвӗ ытти регионсемшӗн те вырӑнлӑ пулнине асӑнчӗҫ хӑнасем. Республикӑра тӑваттӑмӗш ҫул ҫуралакансен шучӗ ӳссе пырать. Нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ ӳсет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӑлӑхсене усрава илни паха терӗ. Кӑҫал Президентӑн перинаталь центрӗ 15 ҫул тултарчӗ. Ҫак тапхӑрта центрта сахал мар ӗҫ пурнӑҫланӑ. Кӑтартуллӑ ӗҫлени те куҫ умӗнче. 2015-мӗш ҫулта Раҫҫейри ача ҫураттаракан чи лайӑх центр ятне ҫӗнсе илнӗ вӑл. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова перинаталь центрӗнче ҫулсерен тӑватӑ пине яхӑн ача ҫуралнине пӗлтерчӗ. Кунта центрта ӗҫлекенсен витӗмӗ пысӑк пулнине палӑртрӗ министр. Уявра ачасен, амӑшӗсен пурнӑҫӗшӗн яваплӑха туйса ӗҫлекенсене тав турӗҫ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене патшалӑх наградисене парса чысларӗҫ. Порошок, эмел е автомобиль кустӑрмине тумалли хутӑш. Хими промышленноҫӗ пирӗн пурнӑҫа самай ҫӑмӑллатать. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакансем ҫу уйӑхӗн юлашки вырсарни кунӗнче професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули шӑпах хими промышленноҫне пула ҫуралнӑ. Паян та ун аталанӑвӗнче Химпром заводра тӑрӑшакансен тӳпи пысӑк. Ӗҫ ветеранӗсен йӑли-йӗркине тӑсса ҫамрӑксем халӗ лайӑх ҫитӗнӳсем кӑтартаҫҫӗ. Ӑрусен ҫыхӑнӑвне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ кунта. Ачасем ашшӗ-амӑшӗн ӗҫӗ яваплӑ пулнине туйса ӳсеҫҫӗ. Промышленноҫ хӑрушсӑрлӑхӗ, экологи тата ӗҫ сыхлавӗ ӳкерчӗксен конкурсӗнче вӗсем аслисене ӗҫре асӑрхануллӑ пулмалли ҫинчен аса илтереҫҫӗ. Ҫулталӑкне 78 000 тонна водород перекиҫӗ туса кӑлараҫҫӗ кунта. Малашне вара кальци гипохлоричӗпе те ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Халӗ предприятире 3000 ҫурӑ ытла ҫын вӑй хурать. Ӗҫ ҫулне чылайӑшӗ студент вӑхӑтӗнчех пуҫланӑ. Ӗҫ династийӗсем те сахал мар. Селивановсемпе Лебедевсен пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 400 ҫула яхӑн. Вӗсем кунта Иваново облаҫӗнчен ӗҫлеме килнӗ. Ӗҫре палӑрнисене Тав хучӗсемпе тата наградӑсемпе чысланӑ май Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ Шупашкарсен кулленхи йывӑрлӑхӗсене пӗтерме тӑрӑшнине палӑртрӗ. Ача сачӗсем ҫителӗклӗ, ҫулсене юсаҫҫӗ, малалла ҫӗнӗ хӑтлӑ шкулсем те пулӗҫ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Хикимов. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль ултӑ кунра куракана 52 ҫӗнӗ фильм парнелерӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче чысларӗҫ. Кӑҫалхи фестиваль ытти ҫулхисем пекех кинофильмсемпе пуян пулчӗ. Фестиваль пынӑ кунсенчи пекех конкурса пӗтӗмлетнӗ ҫӗре те зал тулли ҫын пуҫтарӑнчӗ. Шупашкарта ҫакӑн пек пӗлтерӗшлӗ мероприяти ирттерни ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулнине ҫирӗплетрӗҫ Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ хӑнасем. Фестиваль пынӑ вӑхӑтра 12 вырӑнта, кинотеатрсенче, культура ҫурчӗсенче ҫӗре яхӑн кинокуравпа тӗлпулусем иртрӗҫ. Кинокартинӑсене Шупашкарта ҫеҫ мар, ытти районсемпе хуласенче те курма май пулчӗ. Хӑнасемпе уява хутшӑнакансене республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. саламларӗ. Эпир чӑннипех те мухтанатпӑр тӗнчипе паллӑ артистсем Чӑваш Ене килнишӗн. Кино культурӑна, йӑла-йӗркене тытса пыма пулӑшать, ҫирӗплетрӗ Михаил Игнатьев. Ҫӗнтерӳҫӗ ятне Чечня Республикин ҫамрӑк режиссерӗ Руслан Магомедов тивӗҫрӗ. Унӑн ӗҫӗ «Февраль» кинокартина «Чи лайӑх фильм» номинацире малта пулчӗ. Александр Прошкин «Охрана» фильмӗ харӑсах икӗ номинацире палӑрчӗ. Куракансем чи кӑмӑлланӑ фильм тата «Чи лайӑх хӗрарӑм роль» номинацире Мария Коровина ҫитекен пулмарӗ. Гран-прие «Тряпичный союз» фильм тивӗҫрӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ятарлӑ парнине «Побег из Москвабада» кинокартина ҫӗнсе илчӗ. Чӑваш Ен кино ӑстисенчен Юрий Спиридонова Чӑваш наци кинематографӗн аталанӑвне хастар хутшӑннӑшӑн чысларӗҫ. Кинофестиваль уяв концерчӗпе вӗҫленчӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.